Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita ketemu kembali di dalam channel Lahaji Bugis, channel yang insya Allah akan selalu menampilkan ceramah-ceramah agama yang semoga bisa menjadi ilmu yang barokah untuk kita semua. Amin ya rabbal alamin. Salawat serta salam selalu kita curahkan atas junjungan baginda Rasulullah Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga kita semua termasuk dalam golongan orang-orang yang mendapatkan syafaatnya kelak di yaumil akhir. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Terima kasih untuk teman-teman yang telah mendukung channel Lahaji Bugis sampai saat sekarang ini. Alhamdulillah atas bantuan teman-teman semua, atas bantuan dan partisipasi teman-teman semua, sehingga channel Lahaji Bugis bisa terus berkembang. Alhamdulillah, terima kasih banyak. Semoga Allah membalas kebaikan teman-teman semua di dunia maupun di akhirat. Amin ya rabbal alamin. Di mana pun teman-teman berada, semoga teman-teman semua dalam keadaan sehat walafiat, dan bila ada yang sakit, semoga lekas diberi kesehatan, kesembuhan, dan bisa beraktivitas kembali seperti biasanya. Amin ya rabbal alamin. Masih seperti biasa dalam mencari keberkahan dan ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala, marilah kita bersama-sama menyaksikan satu koleksi video ceramah dari Gurutta Ustaz Muhammad Yusuf, S.Hoj.I., M.A. Tapi sebelumnya, marilah kita mengirimkan pahala suratul Fatihah kita kepada beliau Gurutta Ustaz Muhammad Yusuf, agar supaya beliau selalu diberi kesehatan, keselamatan, rezeki yang lapang, dan ilmu yang berkah, dan semoga beliau senantiasa membagikan ilmu yang berkah untuk kita semua. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin, amin ya rabbal alamin. Saya harap teman-teman semua menyaksikan video ini sampai akhir agar tidak ada kesalahpahaman di dalam menimba ilmu. Sambil menyaksikan video ini, sambil bersalawat di dalam hati, agar semoga apa yang kita dapatkan dalam video ini, insya Allah diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Langsung saja kita saksikan bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam Muhammadin al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Amin. Allahumma nawwir qulubana wa quluba jami'i man hadara fi majlisina hadza binuril ma'rifah wa ilmil mukasyafah wal basirah wal iman wal islam. Ya Fattahu ya Alim, iftah qulubana wa qulubahum futuhal arifin. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Amin, amin, ya. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma maghfiratuka awsa'u min dzunubina wa rahmatuka arja indana min amalina. Ibu-ibu muslimat dan seluruh jamaah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sitongenna iya ko to mabbicara agama, perintah Allah di dalam Al-Quran untuk idi paccaramae, makkedami, "Ud'u ila sabili rabbika." Ajaklah, ud'u, mendoakan atau mengajak, Ila sabili rabbika, ke jalan Tuhan. Jaji de nakkeda ud'u ila rabbika, ajaklah kepada Tuhanmu. Tapi makkedai ajak ke jalan Tuhanmu. Aga maknana? Dua tellu tau panritata makkeda, tassiddie tau tette engka salasiddinna pakkasiwiang napoji. Tassiddie tau engka surah ri lalenna Korangnge napoji nabaca. Tassiddie tau engka ayat, tassiddie tau engka ayat. Bahkan setiap orang beriman itu memiliki ibadah yang paling dia suka. Jaji de nakkeda rajingi massumbang, makanja to sempajang sunna'na, de. Engka tau magala massumbang, makuttu massempajang sunna. Engka to tau magala massempajang sunna, tapi makuttu massumbang. Engka to tau makanja lokko padanna rupa tau, tapi de nengka diruntuk lo mabbere jama. Jadi masing-masing orang memiliki jalan untuk ketemu dengan Allah. Iya tonaro ampai tassiddie tau tidak boleh berbangga. Nasaba jalan itulah sehingga iyaro tauwe bisa dimuliakan di hadapan Allah. Jaji engka tau, Pak, nampa ibadahna, engka to tau tersembunyi. Na ibadah kaminang makessing ko ibadah sunnah itu tersembunyi. Jadi usahakangngi nengka pakkasiwiatta de nissengngi tau lino, idi mi missengngi. Magai supaya kita hanya istilahna sippa duami Puang Allah Ta'ala missengngi. Engka tu ibadah namo malaika'e de to nissengngi. Setangnge tu de to nissengngi, kega ibadah ikhlas. Iya nengka aga-aga ikhlas ki pigau'i, namo malaika'e de to nissengngi makkeda siaga. Ndak bisa. Jadi kalau nasaba engka nengka Nabitta, sahabatna Nabitta, dalam hal ini Umar ibnul Khattab, makkutanai makkeda, "Kega ji ro yaseng ikhlas?" Makkeda sahabat de wissengngi. Jaji Umar, Utsman, Sayyidina Ali, kemudian Abu Bakar, ina degaga missengngi yasengnge ikhlas. Nasaba makkeda, "Ega yaseng sitongeng-tongenna ikhlas?" Apa ko massumbangi, ibantui tauwe, natakko madeceng, biasa ko to siruntu makkedaki, "Iya, iya, nia tu biasa mewaiko." Kan biasa begitu. Gitu. Biasa makkoro. Kada dia tu namadeceng yanu kene tenna ya bantu. Atau engka jabatan nonri tama na idi murusi, makkeda, "Iya mia tu biasa manui, palabai," kan begitu. Jadi kadangkala massumbangi, biasa ibantu tauwe, makkeda, "Ah, biasa ubantu iyaro." Kadangkala begitu. Jadi makkeda, "Kega na yaseng ibadah ikhlas?" Iya sahabat ya, Pak, degaga missengngi. Lai yakkutanang okko Nabitta. Makkeda, "Nabitta mitu adi missengngi." Laitanai Nabitta, "Kega yaseng amal ikhlas ya Rasulullah?" Makke Nabitta, "Namu iya de to wissengngi." Makkeda sahabat, "Niga na tu pale?" Na idi mani atu weddingnge, makke Nabitta, "Taro jolo utanai malaikat Jibril." Laitanai malaikat Jibril, makkeda malaikat Jibril, ipodangi ko Nabitta, "Kega yaseng ibadah ikhlas?" Makkedai malaikat Jibril, "Namu iya de to wisseng ya Rasulullah." Iya, namu malaikat de to nissengi. Makkedai Jibril, "Taro jo wakkutanang ko Puang Allah Ta'ala." Kemudian Allah memberitahu malaikat Jibril, "Eh Jibril, podangi Muhammad, podangi sahabatna. Makkeda iya riasengnge ikhlas, salah satu rahasia dari sekian banyak rahasia yang aku miliki." Iyaro yaseng ikhlas. Jadi makkeda Puang Allah Ta'ala yaseng ikhlas, salah satu rahasia dari sekian banyak rahasia yang engkae wappunnai. Jadi ternyata iyaro yasengnge amal ikhlas, namo malaika'e, apalagi setangnge. Jaji iyako ciaki naganggu setang, cia tokki ko tercatai na malaika'e gangkai, akkibuaki amala, idi mi na Puang Allah Ta'ala. Kegana iyaro, makkeda marejji tu. Termasuk menurut tau panritae, biasa onroi magguru, makkutana, makkeda gurutta, "Iyako sikkiri, jaji." Iyaro sikkiri aja mubilangi makkeda siaga. Termasuk itu. Jangan hitung berapa kau baca. Jadi, siruntuka gurutta wettukku lao Bone, gurutta Pak Syahrir Langko. Nacaritangnga sejarahna gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf Kali Sidenreng, wettunna nalura pole pesantrengnge lao Bone maccarama. Mappammulai menre gurutta okko otoe na bismillah, de nengka nappettu nabaca bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim, nalettu Bone. De to nengka nappettu nabaca gurutta bismillahirrahmanirrahim pole Bone nalettu pesantrengnge Benteng. Jadi natanaiwi wettunna no, makkeda Pak Kiai, mappammulaki ronna ulureng, gangka upareweki tuli bismillah seddi tabaca wangkalinga. Bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim. Akkasiaga ibaca. Iyanaro tanai, nasakkasiaga ibaca. Makkeda gare gurutta maje nengka tuli mei bilang. Iyaro dangi, maneng kaje tuli mei bilang. Ibaca bammi. Ternyata menurut penjelasanna ulama pahakikie, makkeda iyako engka tau bacai 1000, nakkeda maega, depa tu. Apa engka mopa 2000? Iyako mubaca 10.000 makkeda maega, nengka mopa tu 20.000, 30.000 maega, lebih na 10.000. Mubaca 50.000, engka mopa tau 70.000. Jadi aja mubilang. Iyako de namisseng kada siaga jumellana, Puang Allah Ta'ala pampala. Sikiri ya. Jadi iya haroi di koto jokka-jokka weddissa, nasaba iya tu bismillahirrahmanirrahim sitongenna, iya koto melo mabbicara hakiki, pammula memang to iya tu. Iya ko naissengi te hakikinna bismillahirrahmanirrahim, de tu nacapai. Iyami nasaba marepa ibaca yang nggak biasa, yang nggak biasa mi. Iya tu ampai ko to melo matinro, dianjurkan itu membaca bismillahirrahmanirrahim, itutu isininna cappa'na jarie. Ipessa iyaro nibaca bismillahirrahmanirrahim, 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 bismillahirrahmanirrahim. Jadi mabbismillah mi nipessa iyaro cappa'na jarie 10, 10 tokko aja jadi 20, tambah ko posi e ciceng. Tenre iya ko posi e nibaca ciceng. Aga tujuanna? De nakennai paddissengeng sala tau makko itu. De nakennai guna-guna. De to natamai jing. De to naenre kipana bolana. Okko itu bola matinro. Sibawa de to nanre api itu bola narekko engka tau baca itu napakiro ko limana nappa matinro. De nanre api bola itu wenni itu. Sibawa de nalai banjir. Kecuali ko meto ki wiring saloe mabbola, wedding jaji. Iya ko de to. Itu, jadi iyaro, jadi iyaro bismillahirrahmanirrahim. Narampi tau panrita engka ku lalenna kitab Fathul Muin. Jadi narampi tau panrita ero makkeda iya ku iyaro mubaca mupattungkaki jarimmu, ko meko matinro ko wenni, nappa sisa ko ku posimu, denna ko nako paddisseng masalah. Ko engka guna-guna nakkiringeng ta insyaallah. Nasaba iyamiro jariro nola jingnge tuttama. Nonroi metto tu ji cappa'na kanukue. Ini rilapa ina sibawa bismillahirrahmanirrahim. Kapang ko manre itu meloki manre to mabbismillah supaya setangnge de to naccio manre. Kamakiro. Iya ko to metta boleh ka mabbere selleng supaya de natama. Iya ko anre bismillahirrahmanirrahim. Pada itu ko to minum, iya wae rinungnge. Engka tu pengaruhna, iya ko to mabbismillah, nappa inung, nitaddo ciceng, nappa ibaca alhamdulillah, nappa sigi mabbismillah, nappa si inung, nitaddo ciceng, nappa ibaca alhamdulillah, nappa sigi mabbismillah, nappa si inung, nappa ki makkeda alhamdulillah. Salama iya tu engka wae ku lalenna wattatta, de takibba dosa lompo. Barakka'na. Terima kasih yang telah menyaksikan video ini sampai saat sekarang ini. Yang belum subscribe, silahkan di-subscribe. Yang sudah subscribe, terima kasih banyak. Semoga Allah membalas kebaikan teman-teman semua dengan rezeki yang melimpah. Amin ya rabbal alamin. Jangan lupa like dan bagikan video ini kepada orang-orang di sekitar kita agar mereka tahu dengan ilmu yang ada di dalam video ini. Tapi makkoro na, bismillahirrahmanirrahim, inung sita to, alhamdulillah rabbil alamin. Ema bismillah siki inung sita to, jogu ini cica di tongka. Magaruru bawa kita mah. Jadi ko tulle pattungka iyaro bismillahirrahmanirrahim, inung sita to, alhamdulillah rabbil alamin. Bismillah siki nappa sinung. Jadi pattungka iyaro ita ko ero bismillah, dipattungka kita alhamdulillah. Engka to ciddi pendapat makkeda bismillahirrahmanirrahim, nappa bage tellu. Bage tellu, subhanallah, walhamdulillah, wallahu akbar. Nappa alhamdulillah. Nappa sinung, subhanallah, walhamdulillah, Allahu akbar. Nappa baca alhamdulillah. Akkatellu, wedding yala pabbura peddi wettang. Iya nengka tau nakenna peddi wettang, iya maneng tu tapake. Aja na mabela mala pabbura, iya maneng ro tapake. Cuma engka tau panrita makkedai, mau ijolo ko meki malai pabbura, mau dibaca salawat, nasaba iya tu salawat e pabbukka memang to. Apa iyaro pintunna langi e kan pitu. Na de na tabbukka, iya tu ko de to massalawa ko kai lau. Na iyaro paddoangeng e kan menre, de na menno. Jadi engka tu paddoangeng okko mi langi pammulangi na leppang, engka to okko mi langi kedua na leppang. Tapi iya ko to massalawa tabbukka iya tu pintunna langi e. Jadi iyana tu ampai makkeda minta de gaga paddoangeng lettu narekko de nassalawa tello koria. Nasaba magi de nalettu, na de natabbukka pintunna langi e. Kiro. Ipada ini makkeda melo ittama ko boleh na de natabbukka, nengka mopa pintu battang e. Mappammula iya de kami pada pintunna. Engka to pintu lompo, engka to pintu kamar, de nulle tama e, napabbukkana goncinna iyaro salawa. Yang penting massalawa ki, namo makkeda Allahumma sholli ala Muhammad wa ala Muhammad. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad. Meki baca salawat Ibrahimiyah. Ya alaika kama shallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala Sayyidina Ibrahim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala Sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Sukku iyaro, iya riaseng salawat Ibrahimiyah. Iyanaro salawat kaminang sukku menurut hadis Bukhari Muslim. Jadi salawat Ibrahimiyah. Iya ko tulle baca iya tu akkasiratu ko di Jumai, akkasiratu iyaro salawat Ibrahimiyah ro. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad, kama shallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala Sayyidina Ibrahim, wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad, kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala Sayyidina Ibrahim, fil alamin innaka Hamidum Majid. Ibaca akkasiratu ko wenni Jumai, naijanci iyatu tauwe syafaat ko Nabitta. Yang kedua, dena macipi pakkalinonna iyatu tauwe lettu Jumai mangolo. Iyako tassela-sela ni makkeda wae macipi-cipi sedding, aja naro tapake. Yo ko miko ku imang, aja naro iyaro. Ko ku imang, tasuro baca iyaro. Wa subbatu alayya rizqa, subbatu rahmatin fa anta raja'a qalbil katsir minal khabats. Ku imang. Ku imang iyaro nabaca. Wa subbatu alayya rizqa, subbatu rahmatin fa anta raja'a qalbil katsir minal khabats. Untuk ku imang. Jadi, ketellu atau kepitu ko pura massempajang parellu. Jadi, nengka nappa tu kita sidakkai. Kira-kira apa tu passidakkana? Jadi, nacappu itu passidakkana, dan kasi passidakkaiki, iyana ribaca. Ko tu imang iyaro, tapi aja napake ko tenna imang. Imang ini, pakaianna imang iyaro. Hanya itu doa khusus. Kemudian, jadi iyaro nak makkeda iya tu ko agamae, yang penting engka takkappoi istilahnya. Jadi, metto tu gaga tau makkeda istimewa to, nasukku taji, to nasukku to na Balanda, kecuali Nabitta. Kecuali Nabitta. Jadi, iya namo tu tau panrita makkoto, ulama itu tidak pernah maksum, de gaga yaseng makkeda. Terus kami makkeda ustaz seru makanya de. Engka mi ustaz magala massidekka, tapi mana pun tu massempajang sunna. Makko maneng de gaga tu tau makkeda sukku, makkeda sukku maneng de. Jadi kenro-kenro itakkappoi iyanaro tapannennungeng. Makanya ni ko tuli tambaini. Cuma ko iya ko sunnae engka prinsipku, yang penting pura itajama ciceng. Ko sunna. Jadi, iya prinsipku makkitu sempajang sunna tasedde, yang penting pura tajama. Iya ko de tulle male minggu-minggu, cica siuleng. Mako male ko de tulle cica siuleng, cica sitaung. Apa iya tu sempajang sunna tasedde, we pala pasussu dosa loppo memang to. Na tellu tu dosa loppo nalekka naseng Nabitta. Napodangi Ibnu Abbas, amurena, makkeda iya sempajang sunna taseddewe, sempajang sunna palledda dosa, dosa loppo, dosa zina, dosa riba, iyaro dosa-dosa loppo mi nalekka, tania dosa biccu. Pada reke lona makkeda pasessai tau iya ko sabung. Iya mitu roppo iya ko ka, cia nalekka sabung darah doka dia nalekka ko sabung. Aleni baik klik. Ah, iyanaro baik klik sitongenna pallekka carepa kaminang maraja ko makkeda, ai carepa makkeda lega iya. Aleni baik klik. Jadi iya ko ka tau punna dosa loppo, de nalekka istighfar, de nalekka jenne, de nalekka sempajang sunna, de nalekka sempajang parellu, si de nalekka sempajang Juma, okkoi matu sempajang sunna taseddewe talekka. Kaya tu sempajang sunna, sempajang Jumae, pallegga dosa sesanna mi sempajang parellu e. Jadi, iya ko massempajang parellu teka, mappamula majjenne, lega memang dosa. Majjenne ko bolana nalalo lo masigi, lega memang dosa. Sijokka ajena nakka, ileggai dosana siddi, ipatarakkai darajatna siddi. Kabakiro. Tama masigi e matu, massempajang sunna, lega siddi dosana. Yakasi darajatna. Apa itu, sempajangi ko to roko sibawa ko to sujud, taddenna itu. Iyapa usahakangngi ko manyameng-nyameng mui sedding, de to nalaki reppa, usahakangngi na mettettaki roko, penedding-neddingi ro roko ero, penedding-neddingi sujud e. Iya je ko sujud ki, kita memang ti aleta sujud ko olona Puang Allah Ta'ala. Aja na iya miro lalu subhanallah, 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 aja na iya. Makkeda menre na namo, usahakangngi to sujud, pangoloi aleta ko olona Puang Allah Ta'ala. Apa dua itu baca ko sempajangnge pake subhana. Iya ko to roko sibawa ko to sujud, iya tomi tu pallegga dosa. Iya tona tu makkai daraja. Iya ko engka aga-aga tau loi na masussa, okko sujud e tillau, nasaba makkeda Nabitta, onronna atae kaminang macawe okko ponna, iya ko sujud. Jaji na sujud tu te macawe ko Puang Allah Ta'ala. Tania watakkale macawe, ade bettuangenna ruh kita itu mestinya dekat. Jadi, ako engka gaga meeting lao ko sujud ya, makanja illau tu. Ko sujud ya, dalam sempajang illau, aja na leppaka bilillah, atau ati pake. Iya nang kasus, saya tu apa yang kita kasus sana massempajang. Iya ko matakkola dai massempajang. Iya nengka gaga melo najama, na melo napammulai massempajang. Nasaba iya ko to mappala millau doang mabela-bela. Pada kada aga je masija. Meki lao misalnya Jakarta, makkeda, oh, mangu pakkappala, weh, metta. Dua kesurupan nih, Pak. Makkeda iya ko to mangoto di laleng, to mappasawa. Wai, sija-sija ni, 3 jam ni. Mangoto mani ballo di Panda apa 3 jam. Apa mappasawa 2 jam, wai lettu ni, wai masija. Wah, kamu apa masija? Kega, antalipongi, masija, paham? De na tasarai bola. Na iya na sempajangnge talipong. Apa langsung ko Puang Allah Ta'ala? Itu. Iya na makkappala e malaleng mopi paddoangeng, iya ko millau doang tappa ngala mopa. Langit pertama tappa ngala, langit kedua tappa ngala. Iya na sempajang. Makkeda memang titi nakkeda, iya tu sempajangnge pakkakkasa ala napaturu Puang Allah Ta'ala sipabbicara langsung sibawa puanna. Ita makkiro. Apa sininna nabi nakkai Puang Allah Ta'ala, engkana doa yalengngi, engkana lala yalengngi, tapi degaga langsung. Sempajangngi na langsung. Jadi, iya na ala yalengngi nabitta, apa makkeda nabitta, "Ummakku, Puang, ummakku." Iya natu yaleng hadiah, de tosi atu gaga nabi yaleng hadiah, pada hadiah yalengngi nabitta, sibawa umma'na. Aga nabi yoni menre millau sempajang, degaga. Jadi nabitta mitu yaleng hadiah. Pada ji makkeda yalengngi nomoro talipong, makkeda hubungi ka langsung, iya tu sesa perantara. Jadi makkiro. Jadi idi na umma'na nabitta, kurang inanna manawang, idi tomi de tapake. Itu apa ini ko to masussa pada to makkeda Allah ko. Itu assempajakko. Ini iya tu sempajang ini tania ibadah sembarang. Iya ko to millau doang. Namu de to majjenne. Namu de to majjenne. Ko to millau doang, meki mangolo rija, meki mangolo lotang ini mani bawang. Meki massulara konco de gaga masalah. Tapi iya sempajangnge ina de gaga, na iya sakkirang de matoki. Iya saya sakkirang engka pajenne, mesti mangolo wattakko, mangolo ko Baitullah, de nawedding mabbicara lino ko, de nawedding ko ma-HP, de nawedding pokokna de gaga, de nawedding ko manre, de nawedding makkeda massulekka, de acco aturanna. Iya makkiro. Jadi iyana tu ampai ko to tama masigie, pada ilona ko to tama ko bolana Puang Allah Ta'ala. Iyana pada aja na to mabela to, ko to metta maka ko kantor bupati. Kan engka protokolerna to. Iya musala tama, lai suro masuk ke masuk. Nah, kayak itu bola, itu. Jadi usahakan iko to tama engka jenne na to tama masigie. Aja na tauwe ipale yolo, protokolerna Puang Allah Ta'ala ro. Makkeda Puang Allah Ta'ala, ko meko tamai bolaku, napodangi Nabitta, podangi umma'mu Muhammad, iya ko metta ko bolae, iya musuroki. Ya, jenne ko jolo nappa tama, pala yolo iya taumu, nappa ko mangillau, Allahumma ftahli abwaaba rahmatika, Puang tabukkaranga pintu pammase, abwaaba, maega pintu. Nasaba ku itu dalam masigi monro pintu pammase, pintu adampeng, pintu daraja, engka susah, tama ki laleng. Aja mu langsung tudang, makkedai, ipodangi ro Nabitta, aja mu langsung tudang, assempajang sunna ko jo dua rakaat, aja mu langsung tudang. Ko to tama ko bolae, bolana Puang Allah Ta'ala, langsung tudang, assempajang sunna ko dua rakaat. Biasa sempajang sunna tahiyatul masjid, mappakaraja, tania masigi pakaraja, Pak, tania. Aga nani pakaraja masigi, aga mani pakaraja, pakaraja niga punna bola. Masya Allah, kembali kita ingatkan kepada teman-teman semua, agar kiranya kita selalu melantunkan selawat di dalam hati, sambil menyaksikan video ini, sambil bersalawat di dalam hati, agar semoga apa yang kita dapatkan dalam video ini, insya Allah berkah untuk kita semua. Makkiro. Jadi Puang Allah Ta'ala tu ipakaraja, nasaba bolana onrong tama, istilahna bolana, makkeda de na ko monro Puang Allah Ta'ala, de, bolai onrong mi makkasiwiang lao ri Puangnge. Makkiro, apa iya ko ki bolai kan de pada manessa to. Iya ko ki bolai mage. Engka maega haddesa kenne, makkeda iya nengka bola, engka patung ilalenna, engka gambara, engka Muhammad. Iya de, iya de lo layani, de natu denreki malaika rahmat, pekko. Yo, engkani boneka ko mai, engkani ade ko bola, de natu dirissa, yo, ko masigi kan terjaga. Iya naro jadi usahakan ko tama masigi ro tu rata pake. Aja talangsung tudang. Aja talangsung tudang. Jadi, iyanaro ipake ko purani, okko disempajangnge, nasaba makkeda onronna atakku kaminang macawe sibawa Puangnge, okko iko sujud. Nah, illauni, aja naleppakang lillah, atau ati tapake. Iya ko meki no galungnge makkeda meka mabbubu ko bajai. Assempajang sunna hajat. Biasanya hajat sempajang sunna millau doang. Ina biasa sempajang sunna hajat. Makkeda aga nania, nakkedaki wakkattai massempajang sunna hajat dua rakaat karena Puang Allah Ta'ala. Nappaki massempajang, pokoknya sujud maccappureng illauni. Illauni ko Puang Allah Ta'ala, melo ka ko papule jama-jamakku baja, tapassalamakangnga, idi itu mangillau, tapagelai pole pakkajajae, passalama ko tapabarakka. Makkuani, iya napura nailaporo ko Puang Allah Ta'ala, manoni urusanna mani. Yo, pokoknya tapajjatangi ko Puang Allah Ta'ala, makkeda urusuki pale. Apa iko mami murusuki? Kan makkiro. Yo, ko pura ilaporo, kan makkiro. Nalena pappodangi balaoe, makkeda aja muanre itu pura tu nalaporo ko iya. Kan makkiro. Jadi iyo, ko ilai jammu bawang itu lo ita ni. Lomba manisa, lomba manisa. Iko gappa tu balao. Jadi, iya, perlu. Jadi, iya bisa itu kan masyarakat. Ini kebiasaan ini ta. Padahal engka laleng kaminang makanja, jalan pintas, sempajang. Ina tu ampai sempajang sunna hajat ini niatoro wettunna, makkeda loro piga dijama, panna-panna. Apa dena melo Puang Allah Ta'ala makkeda, "Oh, jokkani. Atakku na tahalasi, apa makkeda, misalna makkeda, iya pa nawenni to massempajang sunna hajja subuh pa. Pekko niko laba ni subuh e na melo mappamula ko reni, suro ni massempajang ko loro. Ya makkiro. Cuma engka mi tu onrong makanja-kanja yonroi massempajang. Malomo-lomo, kega, iya ko macawe tama subuh. Nasaba nonroi siruntu'i dua malaeka. Wah, mega malaeka ko saksikan. Iyanaro ko mega malaeka saksikan itu malomo-lomo paddoangeng itarima. Apa malaeka iya millau doang, iyanatu makanja. Jadi itu ko melo tama subuh, cappa-cappa tahajud yang makanja ladde. Koniro massempajang sunna hajja. Dan kemudian illau ko Puang Allah Ta'ala. Makkuami tu aja di mega jama. Megi mappabotting. Iyanaro. Aja na tuli mappadidi bosi. Kada bosi, de na gaga. Engka tu paddoangeng ko me bosi. Baca. Allahumma hawalaina wala alaina. Jadi, kiringengngi Fatihah Nabitta, nappa ibaca, "Allahumma hawalaina wala alaina, Allahumma hawalaina wala alaina, Allahumma hawalaina wala alaina." Nappa ibaca tabbat yada ketellu. Insya Allah, ya ko bosi itu paja. Ya ko bosi. Tapi bosi pi dibaca. Tidak cocok dibaca ko de' bosi. Bosi pi dibaca. Aja jaja na pada bosi, iya ko de' na paja berarti barakka kita pada Allah Ta'ala. Barakka na panorang. Aja na tanya na pura tabaca itu na de' na paja bosi. Akkarennuki makkeda barakka. Iyo, ko tabaca iyaro napaja, berarti nalemme mettoki tu barakka. Jadi itu tau panrita de' namelo pade bosie. Cuma iya ko bosi pi nabaca, aja mu akkeda sebelum bosi nabaca de'. Bosi pi, iya nanti na bosie, baca ni. Iya ko barakka iya tu bosi mater, tapi iya ko bosi itu cinampa palingan 2 menit, 3 menit baca. Makkiro. Tapalak mero to? Hah? Allahumma hawalaina wala alaina. Iya, paponco. Allahumma hawalaina wala alaina. Inappa baca tabbat yada ketellu. Jadi, iya, dia ko bosi dibaca, es ko macarama ka na bosi baca tu, baca cinampa nampa pura iya ko pajai, berarti napa barakka Puang Allah Ta'ala. Jadi, iya ko de' napaja maka bosi barakka iya. Ulama aja dapat diukur di paja macara apa di bosi. Apa tu ni de', iya tu bosi engka barakka. Iyanatu appai ko takenna wae bosi bacai, "Allahumma sayyiban nafi'an." Ko to memang bosi-bosi. Iya ko tello galungnge na bosi bacai ro, "Allahumma sayyiban nafi'an." Bacai. De' nakenna kitu bolo ku iya tu wae bosi pakenna. Iya ku iya dibaca de' narasai tu wae bosi. Namo mak bosi-bosi kita malasa. Iya dibaca, "Allahumma sayyiban nafi'an." Tapalak dia. Insyaallah. Hah? Dia. Iya. Ya, kong kanata, kong kanata, nami mabosi, bacanya tu nampai warusar. Atau kong pala ni baca, nampai 10, tu nanap suruh mabosi-bosi. Insyaallah dia nampai bolokan gitu. Iya. Jadi, Allahumma sayyiban nafi'an. Iya. Iya itu, iya itu paddoangenna wae bosi, pernah kan lagi wae bosi. Aja tapi itu makkeda bolokan di mana de'. Iya ku iya ku tabaca mancaji pabbura. Jadi ko meki ko mancaji pabbura wae bosi iya dipake. Mega tu pernah kan wae bosi tak pagar di mana iya itu namanya insyaallah de'. Iya toro nappaggureng Nabitta. Nisseng Nabitta makkeda, "Oh, iya wae bosie, engko kalasa nanti nasakkoanni bawang." Jadi iya napaddoangeng ibaca laleng kalasanna. Barakka'na mani lolongeng. Nah, iyanaro. Iya ko caki nalasai wae bosi, iyanaro tabaca. Allahumma sayyiban nafi'an. Iya. Iya, manari laleng tu ko bosi mangnganga. Ko mammotoro kalau buka sumpah. Baca Ayat Kursi nappa inung, apa ko engka tau pattima wae bosi langsung nabaca Ayat Kursi atau 41 nappa diinung untuk kecerdasan. Ko engka anakta mabuntu-buntu. Pattima bani langsung tabaca. Aja no kecapa naseng langsung dari langit. Kata mika cai nappa tabaca Ayat Kursi atau 41. Setiap lattu cicca tawarru, inappa tawarru matteru, aga mata pusi inappa tatinunga. Insya Allah, encer otak. Ina kanana buntu. Tuli makan ko ke kurang. Hai. Sebelum kesunalani, itu sebelum. Ya, itu. Saya itu dua kali didoakan pakai itu. Monrini yang mani bandong. Iya, mani dong monrini. Jadi bacakan ayat kursi 41 kali. Jadi itu Pak Burala kan mau anak-anak memang cukup macet. Itu kecerdasan. Itu Indonesia. Nah, itu emosi barakah. Fakir. Nah, kemudian, jadi alonna termasuk sikir ya, termasuk sumbangannya makanja itu, makoronna de to dirissa makkeda siaga, supaya de naganggu ki setan. Iya tu ara'e ko massumbangi mancaji tradisi ro, nako tiba ko kantor, nappa napakkammona tau. De napitte makkeda di 100, di 50. Iyo ko hai tu di kamu biar rumah deki. Itu, kamu banyak ko tu mappatena di sana. Dega, de bisa kerasian. Iya. Itu juga rahasia. Atau massikkiri-sikkiri ki. Massikkiri, istilahnya ro sikkiri ro de dibilang siaga amalan, kecuali wirid mesti tabilang. Oh, wirid. Biasanya wirid zikir yang ditentukan jumlahnya dibaca. Pada kada, Fatihah ka 100 ko ini. Toh. Ka 100 baca suratul Fatihah untuk masuk ke subuh. Cina main lagi. Cina mampu sampai baca suratul Fatihah. Jadi, tidak menghadap ke atas, kemudian dibaca suratul Fatihah, itu pintu kasyaf. Ya, ko engka aga-aga marejjing diselesaikan solusi, muncul itu dengan sendiri. Ya, ko engka aga-aga de nulle pakketta, tabaca Fatihah ka 100 cenga, baca cenga. Mapeddini ellungnge ko mane tu. Iya, cenga. Jadi, to massulekka napa to cenga baca. Ko dene ko engka ga, biasa de nadapi 100 tu nengka mubba iya tu makkeda ini solusi. Iya, ko engka tau nia kami metoi. Jadi, nia kami metoi, iya ko nadapi iya kana udah iya kana stai iya lau. Kaji masalahku ko. Baca matteru. De nadapi 100 itu insya Allah. Biasa wi baca itu paling matanre 40 kali. Maka ada solusi. Ada-ada saja jalan. Termasuk itu juga istihara. Istihara Fatihah itu kan yang itu dipakai. Makanya Ibnu Taimiyah itu kan begitu. Dia menghadap ke langit begini baru membaca suratul Fatihah itu sampai matahari terbuka. Istilahnya gangka meter matahari. Itu duduk sesudah sholat subuh. Cenga. Sebenarnya itu istihara. Iya ko tau massikola, itu bagus dibaca, diamalkan. Tau massikola. Atau pemimpin, ya, ko engka pemimpin, nangka sappa solusi, ko engka masalah nahadapi, ya, suruh cenga. Maderri upake ya, maderri upake. Iya upake, ko engka pakkutanana tadi ulle runtu jawabanna. Nangka pakkutanana tadi asukku kagaga nakkutana de ulle pakketta makkeda kenri monro iye, saya jodohkan. Ada-ada saja tidak bisa dapat. Jadi, maega tu amalan nongko. Tapi ini bukan hadis. Amalan ulama atau panrita. Iya. Jadi, naluruntu iyaro makkeda, oh, aku gunana. Jadi, tapi semua ada di ilmu hikmah. Walaupun ada hadis dasarnya sebenarnya, konteksnya begini, dia hadis dia rinci. Makkedani itu suratul Fatihah, apapun kau niatkan, itu bisa. Jadi, aga yang memuniakan, dia itu apa yang kau kata menggurai. Namun suratul Fatihah kita baca. Engka kissana itu sahabatna Nabitta baru tama selleng, de'pa gaga parenta sempajang. Suratul Fatihah dipaggurung, sisenna mallala ri lao kamponna, naleppa mabbenni ko kamponna tauwe, naruntu to malasa. Leppangi mabbenni ditarik, rakeo pole, naseng pole siruntu yasengnge Nabi Muhammad asenna, maka bela kamponna ki Madinah, maka bela kamponna ki Mekah. Tau dena pole Mekah iyaro, pole saliweng, maka bela, naseng Mekah monro pole, mallala malettu. Naseng pole magguru, pole suruntu Nabi, naseng pole, Nabi iyaro naseng alena Muhammad asenna. Maka Napodang penggawana, Pak, kepala kampungna, biasa ro makkeda kepala suku, napodangi naseng, engka tau pole pammulaku mabbenni, pole siruntu yasengnge nabi. Wiji nessa bela pura-puraiko. Apa mattaungeng nuju malasa, na de'ga tau mulle puraiko, naseng molireng. Rewe ni bolana, naseng nolli ko punggawaku. Nolli ko kepala kampung, naseng. Aga nolireng, naseng malasai. Mesuro, mekos, mega mesuro, ke kamu mudapi-dapi, nolli pura-pura yang iro. Todukku di laleng manawa-nawa, naseng wenni menaji selleng. Aga naji upake. De' poga perintah sempajang. Lao di jokka di lettu di, naiya ro sebelum rewe, ipagguru suratul Fatihah ko Nabitta. Makkeda, Pak, purani tama sala, purani masyahada. Makkeda mabela kampongku ya, ya Rasulullah. De' namukki toli malo lisu ka lao magguru. Mappuleng-puleng manappa wedding udapi okkoe. De' tapagguru na aga na wedding upake, masalah naje. Lai pagguru Fatihah. Napalani Fatihah, madeni, pamanyameng mola, pabbahasana. Rewani, iyanaro nayolli. Tuda-tuda ni uluna tau malasae, makkedani ro tau malasae, "Pole ko siruntu yasengnge nabi?" Naseng, "Pole." Naseng, "Buraika pale." Aga napaggurungeng toro nabi, iyanaro burayana. Nakkeda, "Wedding muga yala pabbura, iyana pabburana ele." Millauni wae, naseng, alena ambe wae. Pada lero nakkeda, pada ko Nabitta kada ale pabbura. Malani wae, nadoi, nadoi teppa-teppa. Naseng, iya dia isseng, iya to naro. Nabacani, purani nawaru-warunganni, napinunganni. We, magi silalona pura minung. Natakko tokko-tokko tudang. Naseng, manyameng-nyameng to sedding. Nasai macappa. Ya lesi. Nadoangi si, nainungi, ina okko miro tudang, nakkedde najokka. Suro mabbenni, naseng pura mula mabbenni. Doangi sika matu. Isanna ele, ilai doangi, madising. Madising elena tappa magala. Tappa napodanna naseng engka ro bembe'ku siwala. Walekko hadiah, alani ero. Tappa masela naseng wedding moga. Wedding moga yala. Na de'gaga parentana, de'gaga upake, pekkoni. Naseng jolo-jolo. De' wale, taroka jolo laporo ipe mangoko Nabi Muhammad. Makkeda wedding moga naseng de'. Bawani iyatu bembe' lokoro. Iya ko de' nawedding muala, alenni. Alenni Nabi Muhammad, taroni alena malai, kada hadiah. Kada ete ko makku itu taroni, laoni mabela mopi na itiro ko Nabitta naseng, we, katu tau ni pabembe makai kan. Iga ro, bisa ni macale naseng, we, iyaro tau pura ta masalah tahun baru. Ah, na lari na ko Nabitta, ya Rasulullah. Kenapa makai naseng, ai, meka makkutana. Iyatu tapaggurungengnge suratul Fatihah. Engka tau malasa ko kampong, leppang, magi nasuro buraiwi. Na warru-warru mi ko waleki wae, warru-warru mi iyaro bacangngi. Magi nainung ina madising. Makkeda Nabitta, oh, pabbura memang, walupai kodakko. Kena pabbura tu. Naseng, we, sau tongeng lasanna ya Rasulullah. Makkeda Nabitta, iyatu suratul Fatihah pabbura memang. Naseng tania jero masalahna. Iyaro nalekku bembe, wedding moga iyala. Makkedai Nabitta, sanro balle-balle lagi, mala pakkiaja apalagi ko. Sanro tongeng ko. Alani, alena sesa. Iya Nabitta sesa. Iyanaro dasar. Nakkeda iyatu tau mabbura wedding tarima passidekka. Nasaba kokkorang pake. Wedding, iyanatu ampai paru, iya, pada-pada punya tu. Sanro matoji tu paru, iya, Pak. Korang ni nabaca. Iya, paru iya tu kan nabacanya ya. Sanro matoji tu. Napinung matoji ko pura itu. Naleni wae lino kada heri itu ni. Napa naru iya. Itu, tapi ya ko iya. Iyatu ko muridna gurutta Haji Fatahuddin. Itu naruya. Istilahnya ko gurutta Haji Fatahuddin sitongenna tu, Haji Fatahuddin Sukara, nacalomi. Itu jingnge nacalomi. Kalau muridna gurutta ko hadere, saya pernah tanya langsung, biasa tanya, makkeda, made taruki, makkeda gurutta, de' calomi. Mabbaca ayatmu tapi nacapu-capu. Nacapu-capu ni itu teman-teman. Capu-capu, makkomotu matu nala massujingnge, de' namasse. Iyo, Pak, makkokkoe napampa. Weh, masukko. Weh, weh. Napampai hatamu, itu. Napaluppa-luppa, ya, guru tadi itu. Magi nacalon. Biasa utanai makkadaka. Maga pi ero tai mabbampai, makkeda gurutta. Iya ko engka tau isuro maddoneng barasa, pasti macai. Suroi madde, engka tamutta, naisuro madde, ibabbai nappa isuro madde, pasti makere-kere, makkeda, "Iyo, runtuk de anakmu matu lao jeppui." Jadi, iya tu parue, maderri tu nakenna lasa makalelleang benena, maderri nakenna lasa makalelleang anakna, maderri setang-setang, nasaba makkeda setang icallaka anakmu pa matu lao jeppu. Makkitu. Iya, makkeda gurutta palecei supaya aja gaga ganggu. Itu gurutta nacapu-capu ni, mabbaca ayat mato tapi nasapu-sapu. De napampai, de nasesse, de gaga. De, jadi nacampa-campa ni masuk. Ya, Pak, ya, engka tau mario, isuro madde na mario mo. De itu naganggui. Maka napagguru. Tes nama malapor, maka ijasi, Pak, ya. Iya, makkiro. Jadi usahakan ini makanya. Itu apa ya, Pak? Ko kaji mega tappa na maraja-raja. Takkeppesare dulu-dulu ke maddeppe kadang ke jinne ini. Lo bagi bapak-bapak itu, na yang ketemu ada mega tappa itu baje. Kakak mako ko tu monro, lette ko kero di maraja ko lo. Baje pikare tappa. Ini mereka apa ini rita, yule ni rasa mak dasar dulu-dulu ke. Tadi baca itu. Lo di campa-campa ikan itu, tampa-tampa itu lagi. Makanya kan tetap bagi ko baje, lette ko. Kongka ko tucinge Pak Dedi tau. Lette ko, ko ro aju maraja, ko ro lo. Idi na lagi, kongka ikan biasa bolana, ni tettai bolana macai. Jadi iya rojinge kan dengan bolana, aji mi tu nonroi, okko mi tasi, okko mi ase lawae, okko mi bunge, okko mi maega nonroi, ya konrona tonroi talengka, ya tamacai. Nalasai, nasapure mattebbang aju, ne, namabolong allonna, nakke memengngi. Makkeda wedding ga pale, iyalengngi kemampuan ko Puang Allah Ta'ala bisa menyakiti manusia. Kan itu kemampuan. Iya jaga takkeda berarti mateppaki, mateppe memengngi engka tau nalasaiki. Aja mi tapiarai, aja mi ko talengi, aja talengi beppa, alengi seppo matanrupa, bassinga situ matu. Sanroi na tuli engka jamanna. Itu, iya, magampang, aja na talengi, tapora bane, kada letteko. Tadi itu nanre, aja na tapanre, letteko, koro mulo jaji, mabela koro mulo, meka tabangi ko maje tu, meka darah. Selesai. Makanya, majomo ko tetap mabbawa narasai. Kalau itu nanti ya, dia pasang bisa di kanal kayu roh. Ya, itu narasai. Di orang tua dulu kan begitu. Apa kurang itu makkokko mabbuta taruh. Itu kita tahu. Bali banyak. Iya. Jadi mabbuta taruh kayak makkokko. Iya, makkokko itu pada di bola. Ya, kok nggak bola dia tuh lima masuk sini, nonroi itu. Nenreki. Kamara de tonroi, tellungesso nonroi, waju-waju gattung ko kamara, mabbenni tellumpenni, monro ko. Monro. Ini nonroi ji, nasaba de metto konronna. Iyana makna ko sessaki, na mangaribi de dilengka, tama ko di dalam sel. Nonroi, sappa onronna, nasaba maega na de onronna. Tamakkiro, iya nengka na bola nonroi, nengka tau de nonroi, engka bola de nonroi, te bola loppa. Makkeda maderri seddi magaruru, iya nonroi memang. Nalaporo ni alena makkeda iya nonroi. Aja, tapi aja taganggu, jalo tikkeng cenderung. Aja na urusui. Nengka mele tikkeng setangnge pesanni de. Dia hidup di alamnya, kita hidup. Pada paling kau jadi magganggu, mappagaruru, kada. Aja muganggu, itu kan kalau ganggu. Onroi mati, onroi buku tu, onroi, onroi, selesai. Ya, madari ke mana nak cari ko kagak kami baru na dia udah batti, mana nak cari dia apa tu? Kada ini malah, udah mati onroi buku ya, kayak kalah. Selesai, ini makin. Yo, ini, oh, ke sini, oh, ke sini, oh, baik. Lo dilappasa manu, lo dilappasa sanroi, kan ada iya, Pak. Pada begitu, anak-anaknya pura tali. Asal anggotaku nih. Masing-masing mati ya tu. Jadi, di matolla saya aleta. Ini namanya tahu malah saham kalele. Saya kira ini yang penting saya sampaikan. Jadi, usahakan kehidupan begitu, Pak. Jadi, yang penting kita kaku ya. Makanya ya, sebagai sunnah, kita tetap ada dengan insya Allah itu masalah akibat. Makkeda iya puasa sunnah iya, na, apa nanu iya, pasti data tosi rutin aja tasalah iya. Masing-masing nanti di situ kau akan dapat syafaat dari situ. Iya dia apa, makkeda, makasih dia, kada ini jadi aja mau jalan dari. Wedding jaji masengge tau tapi de mulle kale sikiri. Wedding jaji masengge tau tapi mega to, mega to kasi keluarga na bantu. Wedding jaji makkeda jalo pacece ro maka masengge. Wedding jaji dia dekat dengan Allah. Begitu. Jadi jarang ulama kita dari dulu makkeda parampok, dia tu parampok yang kamu tu amalan akkatai. Istilahnya kamu tu nappunnai hidup tu amalan. Siaga dapat tau lao sara we masih bicara, ina engka mana hana kapun. Engka nakkappoi, engka sikiri khusus na de nulle pannennungeng, idi na pannennungeng alena. Jadi napai makkeda, iya to dalam kana mate tu sifat makaleleang, makanya. Iya, idi de mani rissani de to gaje na to lopero macam. Mati. Lebih-lebih tu makkeda mattappa moto daripada makkeda mattappa ustaz. Itu, makkeda mattappa moto aja di makkeda mattappa ustaz, berarti to lopero na tu. Jadi, akhirnya jadi masing-masing kita hanya berdoa mudah-mudahan Allah tetap memberi hidayah. Saya kira, ya, pengalaman itu kan makkutana. Alhamdulillah, tabarakallah. Masya Allah, ada banyak ilmu yang terdapat di dalam video ini. Ada banyak hikmah yang bisa kita petik dan ada banyak amalan yang insya Allah bisa kita amalkan. Semoga bermanfaat untuk kita semua, khususnya kepada diri saya sendiri dan keluarga. Sampai jumpa di video selanjutnya. Jangan lupa like dan bagikan video ini kepada orang-orang di sekitar kita agar mereka tahu dengan ilmu yang ada di dalam video ini. Sampai jumpa di video selanjutnya. Akhirul kalam. Hasbunallah, ni'mal wakil, ni'mal maula, wa ni'man nasir. Summa salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.